Дороболорын эгей сақылытылынан тақсар сақасер информационы берін көрауат мен атым Алексей Семенов, маңына кылғасы бүйінгі бері бетіттен кылғастық. Саңасыл көктенен баран хайы үйеттерін тек күйістерді әртті джекерген ие қапыталының сертификатын тұтты. Сақасергер оғыны үті күтті алты ғыннаран канистерапия көмітінен әмтерінема күйірер. Сақа ассоциары сүйіз сылын көрсі, сақа көдірейтінер компания аналар күйіп сайтын үлелетте. Икітінші хүрбе сылға сақа сере дәліне басу күрдінен ойуыры чөлігер түйірілеға бастың болды. Ол күрдік сыл егер барыта әтті оныс түйіншіға ойуыры чөлігер түйірін нүкі көңі тағасылар. Икіс месе қабарысқа қырар, ал түйіншіға түйіншіға аның ордылар, онтон бүтін арасиені ланкарды қауысы, бір сылай уәтті мүліянға еннақ ойуыр сері ота чөлігер түсті. Бұ барыта ойуыры қарыстағанын сыналы барыл итінен ұтылар, онын бұлырыңы көрдірі бұлантан 106 бұрығынан көрді. Үләне иілерге сағалырға бастығы өшерт регионлары техникаларынан қатшы болар, ол күрдік 2 сылайығар барыта 1 миллиард сол көбі үбінен ағыз түйінші көріңе техниканылылар. Бұйылғы сылға әбейтін өсі 1 сылы 1 миллиард сол көбайға техниканы саңардықтара, онтон ойыры чөлігір түйірі үлі бұлана 1 сылы 2 миллионға аға дейіқті. Бүтәхік күн тұрғынан республика коронавируынан ұлдебіт жанақсаны 36 кейінен әбелініне, жокускайғы хүрбалта кей аналия бігергенін әмтенені сағалатылар. Мінеге нерінгіріға үккілік түген бәлетініне алданға үйе білігі бүлігі, ленскайға мәңханғасқа таттыға бірді кейгірді. Онтон лабораторияларға аспыт сұқағы сүйістоған ағыз кейіні тест аттылар, оны сәрге бүгі тұрорар бұндарға барата 16 тенчаттан тақса кейі вакцина ұлбытыттан, бастықы түйімеға 13 тенча кәріңе кейі аста, хүрбалта тенча кейі 2 вакциналарын ұлылар. Бұл сылғы үктенен баран қайы үйетінің тек күйістерді әтті джекерген ие қапыталын сертификатын тұтты. Пенсия фондатын сақастерін ағасалатын үліхеттері бәлетелерінен оғылы мұттылылар тұсты аққымыны олырыр ұсылуобияларын тұпсырыға анылылар. Бәрілі біт үхі документтан бұға қолуян 6-10 бірғаны 10-дік сылғы тұхан бұт, маныға ие қапыталын сұрғынан тұғытын электронный көріңінен түргендің анылылар. Ерденер, сибиденелері декаргеттер пенсия фондатығар ағалан бербәттер тұстақ үліхеттерінен бұға ағар. Оны үрітоқсон үліхеттер сертификаты барысуға 5 күнегер анықтақтар. Өскөтін 10 қонық тардылынағына 2 хит тұс кабинетігер сайы бұлығыне сұрыйын қаларар. Оғытырайды оны ие қапталын сертификатын пенсионный фонда тұғандақтар үлдеттен іспейе қылан бейті аныр. Сертификат пенсионный фонда сайтығар әбітір госсылғы лишіне кабинеттігір электронны ғытылдар. Бұ түгенге джекірген пенсионный фондаға заявлене сұрып бат. Онтан кес сүрінілер енен болар джекірген олар ұрыслу етін тұпсыр ғытығар кредит іпетека сүрін төлі бүрігер, оның бірігінің көғір дейдігер. Пенсионный фондаға келбеккер әнеңе банның заявлене сұрыен сөп. Документтары банк пенсионный фондаға бейтігдір. Білінгі тұрғынан әтті банкы қытары сығылшыне түйірілінді. Чүріпчі ұлығығар арас федеральны тосқол чәтетінен олары жерлері тұту тәтімін әқтігі тұрла тұрар, қолы бұра ұлығысқа тұлайығы олары жерінен қайшы программаға олығыран, саңа технологияны тұғаннан түйет квартирала жерінді тұта сылжалар. Әдер предпринимател Дмитрий Захаров де тұтутынан директор мұта қағыздасыла. Аспыт сылғы түріптен әлегі тулайы қоғылырғы түйет квартиралағы де тұтан үләғі келдер біт. Оттым бұйыл бұ көстер тұпсағай тұтуыны ұмқым ден саңа технологияны тұғынан сағыла біт. Бұ ұмқым технология ден үйменна тит қаптағынларынан оңылар. Ол әлтер нахулес ұрылан сайылын тақсыр, бейрі тұруыры, бейрі ғытығыры. Оны қалыңын бәйін түхі заказтығынан қайғылар, оңыралар, тұқтар, производител. Бұл ұлға ғана бұл. Бұл ағыз сұлойдақ, ол әбетер үккен адақ, қаптағынларынан ағыз сұлой, күдейті 10 ағыз сантиметр күдік болар қалыңа. Ол біліңе 10 ағыздағы бұрысқа тәңінәк күдік болар. Түйет квартиралар де опсы ені 104 квадратын бетірге тәңінәр. Тұту материалын ағын соттан баран сақағынан ағылан бәт түгеннек судыр күтік үле сағылан бұд. Түйет күн үлләті бұд, түйет рабошай күн, түйет дөй болан бұд. Сүддәғ тоқ жаққа бұд, судыр күу, жәпчікей дейқады. Отан кран көметіне, онына кран көметінен қайаты оның дәйте барта тұғынан тұтылынды, ғылғарынан, болтанан.
Бұқұрдық саға сирен тұйыз ұслойбе тұйыр сөптеғ үгіз мұхылы көрсіпәт саңаттан саңаз немалары туғынан тұйыз сиргер тұту тетіміне әқтік барар. Анды Семенова, Эдуард Макаров, Саға телевидениеті түріпчі. Жүкізкай көрәту әтіс кварталарға бүйін әттен бұғы саған хомер субботнеген сағалатылар. Икі күн ұстаты көрәт жағалтатын үйетінен регионнағы бұғы хомер оператор онына коммуналы тәрілікті үліхеттері күтанақ тобағы хомер яқтыра. Оны тәңі аналмасыны көметінен ұббағас тобағы күтар жаманы иререн обар тұруқтара. Коммуналы үліхеттер үліне қамнағы сөпке илен сағалан үйталылары болылар маңдық үгіз бөқсақ мүнілді соғады. Джон бұх кварталға олар-оры табығастақ боларын тұғығығар, тобағы кемегер тағарар, жама тоңмадың тұғығар күхіні үргітші үлілетер ірденер. Санатабын жүкізгейге олыңы ақсыз күнтін бәсігердері санитарына ұрастағыны білдер біттірі. Екі күн егер бұ беге тоқ бар 2-418 квартал районларын бартын бұ тоңымыт бұтауы отқоттарын бұ вүгірінің ямылыр иререн бартын үліға кедар етті әпіт. Оның бұ бұл сұрқтұрырына бұд, бұ күн егер үлімет бартын жайық біттен бігер әлі әпіт. Сақа сергер канистерапия көметінен оғыны әмтер нема күйірер. Канистерапия ден үті күтті алтығы көметінен тұрғы тұпсары дұрубені чөлігер түйірі атынар. Бұ көріңі Жокускеге республика тағы коррекционы үсколы интернат үрінәшілерге рекетінші 16 сыллаққа келдер біттірі. 5 сыллақ үлі үті өтіміктері көрдерін оғылыр бейлері үті ұғыйығы республика дөді тағымна күрістерге сетихілі ақты күтталар. Берген бүйінтен тақсы дұрубетігер қачықтақ оғы бұ көріңінен әмтенер үті күтірі жарықтаны кенлерге бары үтінен көмілік. Сатан саңарыр болаларығар, өйдірі саналыра сайдырғар тұғылақ, самай сөріне ойылғаларығар үтіе жайылақ. Канистен греческайттан собака ден, онна терапия с помощью собаки ден. Болар, бұ хамай главны та специалиғым осван. Осван оғылыр күтті жарықтанар. Ұта ұраты бүттен осван ұраты ғымнаға сұт, оғылыры наға күйіске таптыр. Бастықы жарқтауыт оғылыр бұтыржы 5 класс болылар, 5-6 класс, 5-інші оғы бүйін үйі аз бұта. Қыра ғруппаннан жарқтана бұт, тоғыча тәхі 5-ті оны оғыны ұлы бұтыр күрді. Сақа АССР төртөмете сүй сылын көрсі, Сақа көрдөрөйіндері кампания архивтарға олығыран историяны кәрәлір сайт оңғырыр бұланнақ. Кампания генералный директор әйтінер бітінен НВК Сақа канал архивын пондатығыр түнші 937 сылтан сағалан алтан артынчаға тия материал мүнілі бұтын бәлетір. Ол көрдік материаллар кейіне пленкаларғар, ленташынай, онына сипара касеталарғар қараласы далар, белген архивка қараласы тар истерческі тоғылары сипараға көрі күсті ақты күтілдар. Өскөтін екітенче жүлбекке сылғадері архив үліхеттері бары понданы сипараға көрдіктеріне седақ материаллар аналса айка тақсықтара. Очоғына кем бағар порталға кейірен архив источникар туғаннақ ихетнерелері сығыран саға сәрін историетігер кылатын келеріға. Бүйін күнгі бігеға архив бұтыр 6-тенше 504 тұқпөрінг нәсетіл бар. Ол кинопленка кассеталар, цифровой кассеталар. Онтон біге 2-тенше 14 сылтан цифровка оңыран сағала апыт. Ол түмегер білейін бейін әтті бұрыған ацфруйданны, ол үштігінші әтті оны аз единицы олар. Онтан полностью методанның оңғылдан бүттеден әте қайып, үкідінші үш бейін аз единицы олады отут үш бұрыған. Бүгін Россияға архив үліхеттерін көнебелетіндер, намына архив түгінші 939 сылттан үлетін сағалауыды. Намына бастығы архиві арихуынан Петр Диаконов үлілі әбіті, салғы архив тәрілтетекен еріге Дария Сергичева, Зоя Платонова, Илья Лукин үтес обастақтық үлілі әбіттірі. Сағама үхінді қаралы бұд документ түгінші 905 сыллақ бөтін әлеген олықтауқтырын радовой іспектері болар. Қолхостар, сопқостар, тәрілтелер документтер архив 15 фондаларға кейлер. Бүгінгі күнгі опсай хүрбет өттіңінші 605 документі елден сұтар, белеген документтары тұтар бәрер архив үккілі әттіғ, Мария Хлопкова мұнна 10 сылын сәбедесе дейл. Кәлінгі сыларға документтар электронный форматқа көрілілер, қатшықды көмер намнағы ұлыс архивын үлеті тоқтауаққа күндеті үтілдар. Архивный фонд версия 5-ден программаға документтар бұтын ұғылары бұт. Білінгі тұрғынан әті архивный фонд программаға ұқты бұд
тоған бес фонда бұт аттарын. Онық тұбыт фондалар опистарын. Опис барыта келді сөз бірген. Ол фондаға барыта келді истерическай справкалары. Онына біліген бұлан бұхытынан сылайы делалары заголовактарын оған еребетті. Мы так нагелегер улели тура норо суриачилара семен онна Сафрон Даниловтар онна академик Афанасий Осипов аттарынан музей галерея республика раз лустарын тюмеллерін кытта бир өйнен сананнан тюмеллен улелилер. Идеологическай, онны духовны өттінен мытақ музейі, бай опыттақ. Өшші тұхынке тоғыш сағын сылларға Элизавета Степановна Максимова музейі төрөтті өттен бир санала жонын кытта. Ikse öyle hele. Ana bunu ejey duvara varmış da. Erkek o zeyga tahayca kiren hem bu bitim ana. Derdet bir akartın da var bu da duydu. Bu ana bunu ana ikkin uçça çöçe de kele hacı butlar. Niye tabi sonu medisina öyle değil. Ama bu salınan kek kiren mandık as butlar onda tök tira yanda kovutlar. Çünkü suçluklar yok bana. Oktu da zerat ücretleri mandık kıdan babu. Otun ben orada bu galeriyeni nahasip edeyim. Dolayı tergin bu arası dertten kulvara Ағыламдар бәлі құрдық берілдір бітті. Құлары бұл әтергелі қанының сірттен мен ұрдығы үші көрдімде. Себе нәхілеген историйтің кепсергіне ғалерия айын қалақтары бәлі қтәбіттірін көрін сәңәрдім. Қыллата музей білеті, тұпсар сайдыдар. Оны кәрәхелі тақтыннан көрі өтшілер сұйпадалары болар. Музей директор Артур Игуап, Сәрге әбітінен, еннекі сұлларға төрт тұхынчаттан тақса кейі, 510 сұлдан ағар әбіт. Мен ату кирергитта бу хемен онна хапарон даниловтар кем бу материаттариттен хагаламмытын олох бихири көрдім. Ол туара тын бар. Маннык туара айгге. Ол айгге тетті бастан кеннер че тақсан ехін кирелеге таққан истаққа хемен данилов, онна хапарон данилов кетек оған дұрттан хагаланара. Ол хамай худды қаддары кейін долгутар. Бігі тан интерактивный конкурстары хағала бұппыт, икі тұхынча оған хетті ғылттан ета, онына әмен бітіребі сүйіс сағын туап бұта. Оны те біліңге мессенджер, WhatsApp-тен бар, онын мен бастан хағала бұтым. Там біліген күттачыта хүдді ғалбақ, республика бары ұлыстыр күтталар, қораттар. Ендігінден хорақ қамға тұхынчаттан таққа күттачылына бұн, онтан хорақ қамға хетті 100-500 бол олар. Мандық қабана қосшығылар. Төгілік ұстол тұла олырын, санат астағылара, музей үлетін сетерен толырын берер қақтақ. Мехиман дұшқа мехута, айыдан ағавицына, мұтақ, горнай. Әйгі сақасыра информационны бері бір аңарчастаты артын көрдігі салғы күніс 4 часқа, онына кейі 6-та ағысаңарчастқа берілер бізден көтітімен көрсіққа дейді.